Sitan mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Nuan enggau aku enda tau enda nemu pasal kaul tu chukup besai reti iya. Tua ngembuan kaul reti nya tua ngelala orang nya, tua ngelala utai ke deka iya lalu tua ngelala utai ke enggai iya. Juluk ati iya utai utai ke ka iya keinginan iya tua nemu nya lalu tua ngembuan kaul enggau iya. Nama kebuah? Laban semua utai ti bisi ba iya bisi ba tua. Lalu tua setuju, iya pan setuju nyadi utai tu bela nyadi siti baka roh enta deh au. Sama siti roh enggau iya mereti kitai. Kaul tu meh deka diputuska Sitan. Laban iya enda tetulihka Jesus, iya enda tetulihka Tuhan iya. Diserang iya Tuhan, bekeni ga iya tetap enda ulih. Kuasa iya di baruh Tuhan kitai. Tuhan kitai tetap menang. Bekeni ka ati chara iya, iya sigi enda ulih directly nego Tuhan kitai, ngalahka Tuhan kitai. Enda ulih. Menyadi dalam Kristus. Sitan enda ulih ngelaban Tuhan Allah Taala secara directly baka ku madah tadi. Tang Sitan ulih ngelaban tauka ngemedis secara emosi. Okay, emosi. Nama kebuah aku madah mesti tu menyadi dalam Kristus? Laban Sitan tu nemu. Kitai nemu Sitan tu endang enggau Jesus. Sitan tu endang malaikat ti enggau Jesus. Tang bala orang tu memberontak, sida tu ngelaban. Amen. Sida tu ngelaban. Sida tu enda tan. Sida tu alah lalu dibuai ke dunya tu. Kitai nemu cherita nya. Nyadi, dikena iya ngelaban Jesus kitai, dikena iya ngelaban Tuhan kitai laban iya deka mutuska kaul kitai enggau Tuhan tu tadi. Nemu satu, iya nya ngasuh Allah Taala ringat, ngasuh Allah Taala kitai ringat lalu ngukum kitai. Kitai nemu nama kebuah iya ngiching kaul, iya ngiching hubungan kitai enggau Tuhan. Iya deka mutuska nya nama kebuah. Laban nya ngemediska ati Tuhan. Nama kebuah ati Tuhan pedis deh. Ukai enda nuan madah tadi enda ulih nego Tuhan, enda ulih nyerang Tuhan, kuasa iya enda kuat. Bekeni kati pan iya pengawa iya ka dikereja ke iya ke Tuhan nya tadi nang sigi jai tetap enda ulih iya. Tang nama kebuah aku madah ditu secara emosi nama kebuah ke satu nuan tu orang ke disayau ke Tuhan. Kingat ke sebedau aku nerus ke nuan tu orang ke disayau ke Tuhan. Nya alai sitan iya nemu iya deka mutus ke kaul nuan. Iya deka mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Nya kebuah tadi kitai uhh pulai kiya baru nemu satu iya nya ngasuh Allah Taala kitai ringat lalu ngukum kitai baka kota Sodom enggau Gomora. Uji peratika kota Sodom enggau kota Gomora tu ngereja pengawa ti jai pemetang chukup balat amat-amat. Nyentuk ke nya nama nya Tuhan kitai. Ukai ga madah enda tetagang kediri laban enti utai nya jai dipeda iya haruslah uhh aku enda tau nak ngukum sida tu. Aku udah enda tan agi. Aku enda tau nak ngukum sida tu. Chukup jai diberi peluang pan chukup jai. Maya nya Lot enggau uhh bala iya bisi dia laban sebedau nya Lot enggau Abraham tadi endang sama siti pejalai. Tang Abraham milih kin nyadi Lot tu tadi milih ke semak. Okey udah nya tadi bala bala orang ke ba Sodom enggau Gomora kota nya tadi laban Lot ke bisi dia ukai orang manah nya dia. Ka ngereja ke pengenyai ba sida Lot tu tadi. Nyerang Lot reti iya. Tang kitai nemu malaikat datai nunga Lot kia lalu madah. Bai bala nuan sapa ke agi bisi ditu, diatu mega. Laban enti enda baka nya, aku rindu ke jaku tu. Enti enda baka nya, kami enda ulih ngaga nama-nama. Nama kebuah malaikat nyebut munyi nya? Nya siti order. Nya siti instruction ti diberi Allah Taala ngagai malaikat nya. Seagi Lot nya bedau kia, laban iya udah madah sebedau tu. Aku enda tau enda madah agi Abraham pasal utai tu. Laban aku deka ngerusak kota Sodom enggau Gomora tu. Udah nya tadi laban iya enggai belalai ke Abraham, nya mih Tuhan tu tadi nulung Lot. Sida nama nya bini iya, bala keluarga iya. Bai berangkat sida tu tadi. Lalu malaikat nya lalu nulung. Udah nya tadi sida udah keluar ka dasuh bejalai ngagai tempat ke jauh Lot tu nentu ka. Giga tempat ke semak aja pun udah chukup meh ko iya. Ok. Nyau meh nya tadi. Datai din udah datai din tapi iya bisi pesan anang merening ke belakang. Tang maya nya lebuh uhh pengerusak nya datai Tuhan ngukum sida uhh orang ke ba dalam kota Sodom enggau Gomora tu tadi dia api belereng datai ari langit ngereja ke sida nya. Anchur magang ti nya dia. Nyadi laban wife tauka Bini Lot tu tadi enda ninga jaku laban udah dipadah anang merening ke belakang. Nama-nama utai nyadi anang merening ke belakang ku iya. Perening iya ga ke belakang nya meh uhh bini bini Lot tu tadi nyadi tiang garam sampai ke sehari tu menyadi dalam Kristus. Nya ngelaban atur tauka perintah Allah Taala. Immediately iya nyadi batu garam. Bereti kitai. Laban ba kota Sodom nya enggau Gomora nya sida tu ukai semina suam-suam kuku, ukai semina kakang ati. Ti tua mereti enggau lebih dalam, suam kuku enggau kakang ati tu enda diterima. Reti iya enti enda diterima utai ke enggai Tuhan nya. Tuhan ngai kitai suam kuku, Tuhan ngai kitai kakang ati. Tang bala orang tu lebih agi ari nya. Nya meh sida tu enda tau enda ditinggang ke penusah. Enda tau enda diukum sida tu. Nya meh kesatu ne tadi sitan deka mutus ke kaul kitai enggau Tuhan. Ngambika kitai diukum Tuhan baka Tuhan ngukum Sodom enggau Gomora tu tadi. Nya dikeka sitan. Nyadi nama utai ka disebut ku ditu tadi Tuhan ngukum orang ke disayau kia sapa nuan enggau aku. Nya reti iya kaman. Pedis ati Tuhan ka penda aku enda tau enda ku iya. Aku enda tau enda ngukum. Aku kudus. Enda ulih begulai enggau dosa. Baka ni kitai enti kitai sayau ke orang nya kitai munuh orang nya baka ni asai kitai. Ti tua di tempat Tuhan, orang nya dikesayauka tua tang degil ngagai ninga jaku tua. Nama patut digaga tua? Bunuh tua. Baka ni asai tua? Pedis ati tua. Bepedi ati tua reti iya baka nya. Tusah ati tua. Au. Ngambika kitai nemu tu meh keka sitan. Tusah ati Tuhan digaga iya mesti nya. Ari segi emosi. Laban kitai tu orang ke disayau Tuhan deh. Ari nya tadi kitai ulih meratika menyadi dalam Kristus. Kaul kitai enggau Tuhan udah nadai agi. Lebuh kitai ngelaban Allah Taala, ngelaban Roh Kudus, kaul kitai udah nadai agi. Kitai nyung laban. Nuan ngelaban aku, aku pun ngelaban nuan mega. Taja pan aku kasihka nuan. Uji peratika. Nya utai keka sitan iya mutuska kaul nuan, udah nya iya ngena nuan, udah nya ngasut orang kiba kanan, ujung-ujung nuan diukum ulih Tuhan. Ezekiel, enti nuan enda madahka pengenyai ti udah digaga iya, lalu madah ngagai iya nama utai ku aku. Ukum ti patut ngiya diberi ku ngagai nuan, ku Tuhan madah ngagai Ezekiel. Tang, lebuh nuan madahka nama utai ke dipadahka aku ngagai nuan ngagai iya, iya enda mutarka kediri ngagai aku, ukum ti patut enggi iya nan sigi tinggang ke ba iya, sigi tinggang ke ba iya. Mereti kitai. Okey, nya nemu satu tadi. Nyadi nemu dua, bekeni gaya sitan mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Nemu satu tadi, nama? Nemu satu tadi, iya ngasuh Allah Taala kitai tu ringat lalu ngukum kitai. Reti nya aku sayau ke dek, dek sayau ke aku. Tang aku enda tau enda munuh dek laban dek udah nadai kaul enggau aku. Reti nya enda segulai sejalai lalu ngelaban aku. Nyadi aku enda tau enda mandang ke ketuhanan aku, aku enda tau enda mandang ke aku endang sigi bekuasa atas semua utai. Panjai cherita kiya okay. Nyadi nombor dua sitan deka mempengaruhi nusut ke runding kitai. Nusut ke runding kitai. Uji kitai meratika uhh Pilipi okay Pilipi ba empat ayat lapan datai ke semilan dia iya madah ke pengujung iya menyadi dalam Kristus. Perunding ke utai ti bendar, ti manah, ti lurus, ti tuchi, ti badas, ti nelap, ti pemadu menyana, ti tau dipuji, kereja semua utai ti udah dipelajar, udah diterima, udah didinga, udah dipeda kitai kereja ke aku, udah dipeda kita kereja ke aku. Lalu Allah Taala ti meri pemaik deka meruan enggau kita. Nyadi tu surat Paul enggau Timoti ngagai Pilipi. Au ngagai Pilipi. Menyadi dalam Kristus, tu utai ke deka Tuhan. Tang Sitan nusut ke runding nuan ngambika nuan enda ngerejaka pengawa ke disebut ba dalam Pilipi tu tadi. Ba empat ayat lapan datai ke semilan. Iya nagang nuan. Iya ngerusak runding nuan. Iya ngenusutka nuan. Lalu nuan mayuh tanda tanya nama nya tu, nama nya nya. Laban kitai nyuka nyadi Tuhan da. Enda lama da nyadi Tuhan kitai. Nya kitai. Enti nuan mayuh ti tanya, nya manah. Tang anang ngelui ari patut. Laban kitai semua ka nemu-nemu magang. Tang iya ke bendar iya amat, nadai siko orang nemu iya ke betul-betul amat pasal Tuhan kitai. Munyi ku aku, aku negas ke iya baru, aku nekan ke iya baru. Bup Kudus enti nadai Roh Kudus madah ngagai nuan, taja pan nuan macha nadai guna. Iya mesti ka begulai enggau Roh Kudus. Mereti kitai. Betul. Nuan ulih macha okay John okay Luke okay Matthew okay oh James Yakobus okay oh surat ari kerja rasul. Eh Wahyu ku kitai macha oh Tuhan ngasuh nya Tuhan ngasuh tu. Tang, lebuh nuan ngembuan wahyu pemandang au, dia penemu nuan lebih agi mereti kitai. Ya. Nya pan chukup manah amat didinga lalu nya nang sigi enggi kitai utai ke deka Tuhan. Kingat iya bisi madah enti semua utai nya ditulis semua utai engka enda chukup au dunya kitai tu. Au utai ke disebut Tuhan tu chukup mayuh nadai limit. Kuasa iya nadai limit. Penemu iya nadai limit. Chukup besai. Nya mih madah runding nuan ukai runding aku. Pengawa nuan ukai pengawa aku nya lebuh kita enda enda begaul enggau iya nadai kaul. Tang lebuh kita besatu segulai sejalai dia utai nya deka nyadi. Amen. Nusut ke runding iya. Laban sitan deka nguing ke runding kitai ngagai utai bukai. Chuntoh iya, kemodenan oh kemodenan tu kemodenan nya ooh manah amat oh. Manah amat t-shirt nya manah enda baju nya ooh. Ayan pusat ooh nya manah amat ngam amat ngena nya ooh seksi amat ooh nya iya. Nya iya bujang sigat dah datai nya iya nya nyin indu dara manah meh ngena baju nya ooh. Tang enti nuan meratika enggau manah, fashion diatu nyu baka ke orang zaman batu. Nyu enda chukup pia pia. Nama enti nuan masuk gereja manding ke enda. Okay nuan masuk gereja manding ke enda. Ngam ke enda. Sedangkan nama nya. Uji peratika enggau manah au. Anda enda ingat roh Jezebel. Anda enda ingat. Roh di Delilah nya tadi anda enda ingat au. Roh nya tu nyu pasal kiya tu kitai limbang mimit. Kadang-kadang nuan enda nemu au. Iya ulih nguingka runding nuan. Betul tua sama ngagai gereja lebuh siko ngena pakaian ti enda betul ok munyi ku aku tadi zaman moden ok fashion moden ok bejalai tu ngagai gereja kadang kadang. Orang nya ngembuan roh Jezebel ari segi sikap iya, ari segi runding iya, ari segi jaku iya. Tua ulih nemu nya ari segi buah iya. Munyi ku Jesus, ari buah iya tua enda tau nemu. Tua enda tau enda nemu. Anang meratika perwatakan iya manah cantik, oh body manah tu nya, oh ka aku baka ni ka iya. Ditu aja nuan udah alah. Baka ni nuan ka nyembah Tuhan ba gereja? Enti ditu nuan menang, nya reti iya tadi. Laban ne mayuh kitai enda nemu tu ah. Chunto iya bala laki tauka bala indu okay lah sama-sama okay. Ngena utai nentu betul tama gereja dini ne orang meh merening kitai kadang orang ke empai entu ngelala Tuhan empai entu ti nya nah deh tekait ati oh deh ngiga pasangan peda deh nyen peda nyen. Nyadi tuwa udah merening nama nya reti nya tekeka tuwa nyu ke bukai ari ukai tekeka Tuhan. Oh manah matuk ato tu chuan ti manah ila enti nyadi bini nuan ko kitai. Nyadi laki nuan peda deh keja nyin keja tu oh manah tu. Tua nyu ngedulu ke utai ke ka tua ukai ke deka Tuhan. Nyadi enti disebut baka roh Jezebel enta deh roh Jezebel nyadi nuan udah alah dia dikuing ke dia aja. Ok enda tau enda nemu. Sapa Jezebel sapa dilelah enggau nama pengawa sida tu idup suba nuan enda tau enda nemu semua nya bisi ba dalam bup kudus magang. Ari nya tadi nuan atau enda nemu. Iya dikumbai ke roh Jezebel tu tadi laban pengawa iya kitai nemu berapa iku udah dibunuh iya bala nembiak Tuhan. Semua kitai nemu cherita nya. Enti nuan bedau nemu silak keh giga ba google search ba internet. Kitai kitai enda tau enda nemu. Mimit mayuh kitai enda tau enda nemu. Nya mih kadang-kadang kitai nama kebuah ti ku tekait ngagai iya man eh nama kebuah iya ngachau fokus aku ngagai Tuhan eh ku kitai. Si peda deh iya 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 nguing ke runding deh ngambi deh enda fokus nama semua au. Laban sitan tu iya mayuh macham skill dikena mayuh macham chara kena iya ngelaban kitai menyadi dalam menyadi dalam Kristus. Kena iya melit nuan kena iya ngelaban nuan. Iya mayuh chara iya menyadi dalam Kristus. Jadi nuan enda tau enda nemu. Runding kitai tu alai beperang. Nama kebuah? Enti tua meratika pertobatan, kitai nukar runding lalu ngetu ngerejaka pengawa jai. Ukai semina nuan badu aku nginsap, badu aku enchuri, baka nya aja. Tang ditu agi kusung. Iya enda tau enda didiri enggau jaku Tuhan. Reti nya, lebuh didiri enggau jaku Tuhan, nuan new creation lalu ditu nuan enda tau enda tukar. Pertobatan enda tau enda ukai semina ngetuka pengawa ti ke jai tang tuan nukar runding. Pertobatan persamaan nukar runding, new creation. Mereti kitai, nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Uji tuan meratika manah-manah runding ti ngelaban runding Tuhan Allah Taala kitai. Uji peratika au. Uji peratika tu. Matthew bab 16 ayat 22 datai 23. Peratika manah. Peter lalu mai iya ke tisi lalu belabuh ngerara iya. Ko Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi Tuhan. Utai nya enda tau sekali-kali nyadi ba nuan, ko iya. Tang Jesus nguing lalu bejaku ngagai Peter, Rari nuan ari aku. Rari ari aku, Sitan. Nuan mempang jalai aku, laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Mereti kitai. Laban maya tu sida iya benung benung ngaga jamuan kudus. Kepenudi iya man. Sebedau Jesus dipalu, sebedau Jesus ditinggang penusah, sebedau Jesus nya mati, sida iya ngaga perjamuan kudus. Lalu maya nya pengudah sida ngaga perjamuan kudus, pengudah Peter tu nyangkal runding Allah Taala. Kingat, nyangkal runding Allah Taala bedau ngereja ke nya tadi, nyangkal ba ditu aja, semina nyebut aja. Bedau bedau nama nya bedau ngkasak, semina ba ditu aja. Mereti kitai nya meh peperangan rohani. Ba runding aja dulu. Anang Tuhan. Allah Taala enda ngasuh nuan begitu. Allah Taala enda ngasuh nuan bekenya. Nama nuan Allah Taala enda ngasuh Jesus besinya? Ha, uji perati ke. Rari nuan sitan laban nya runding sitan. Nya meh kemaya hari diatu sapa-sapa mempang nuan tauka ngempang nuan ngereja ke pengawa Tuhan nya ukai orang manah. Iya enda tau enda dikawa kitai ngagai Tuhan. Ukai secara paksa besampi ke munsuh kitai. Kategori munsuh nya ari segi runding. Amen. Kitai mereti ba ditu nyemetak amat Matthew bab 16 ayat 22 datai ke 23 bekaitan enggau runding laban tu meh utai keka sitan iya deka mutuska kaul kitai iya deka mempengaruhi deka nusutka runding nuan enggau aku baka Peter tu tadi. Laban maya nya Jesus madahka Anak Mensia deka mati, ku iya, Anak Mensia deka diperinsa. Lalu aku badu begulai enggau kita ngirup tauka makai begitu datai ke kitai ila betemu baru ke nya reti iya datai kitai ba uhh ba tempat iya semija reti iya kitai betemu baru. Udah nya kitai nemu cherita nya, panjai cherita nya kiya. Nyadi ari nya tadi nuan enda tau enda nemu runding tu tempat endur beperang. Enti nuan alah ditu anang nganjung diri empu. Enti nuan alah ditu masuk ke bilik besampi betubat kitai. Alah ditu nuan alah semua reti kitai. Ti nuan menang ditu reti nya sitan takut ke nuan. Sitan alah. Kebendar amat kitai 2000 taun ti dulu udah menang. Amen. Nya pasal runding. Jadi ke nemu tiga tu tadi dikena iya mutus kaul kitai enggau Tuhan iya nya kitai diberi iya ngembuan pemanah datai ari diri empu. Oh puji Tuhan rindu ku enggau topik tu. Pemanah datai ari diri empu. Sebedau nya prinsip Tuhan begitu. Nama nuan sempurna? Enda sempurna nuan menyadi dalam Kristus. Nya alai nama-nama utai pansut ari nuan tu prinsip iya nya menyamai orang bekunsi. Ok laban tu memerlukan wahyu tauka pemandang ti diberi Roh Kudus ngagai nuan. Nama-nama utai pansut ari nuan ukai ti diberi ngagai nuan ne pansut ari nuan contoh iya jaku, contoh iya kelakuan, contoh iya sikap-sikap tauka ka mandang pemanah ari diri empu tang ukai ari Tuhan au. Nya endang berasal ari Sitan. Nama kebuah Elvis? Nama kebuah ne nyebut munyi nya? Adam enggau Hawa udah kena panjuk Sitan, udah kena sintak. Kitai generasi ke generasi dibalut ulih Sitan. Amat menuan ada. Taja pan Jesus 2000 taun ti dulu udah mati ke nuan. Dan enti nuan enda nemu enda ngaku lalu enda mulai ke diri, no no no, anang ngarap ke diri empu kitai au. Anang ngarap ke diri empu kitai nama nya nerima utai ke disemaya ke Tuhan. Nya meh nemu tiga nya tadi iya nya pemanah diri empu. Selalu kitai uhh ngereja ke pengawa tu aku ulih merati ke menyadi dalam Kristus. Orang nya bisi Tuhan ataupun nadai dalam pengidup iya. Ok, ok lah semua kitai nemu nya ari buah iya. Tang nuan enda tau enda nemu. Enti ku nyebut ari buah iya, iya mesti ari Roh Kudus. Iya ngasuh nuan merati ke nya, merati ke tu, merati ke nya. Uji bacha bup Ezekiel paling manah. Ba aku, ku aku paling manah laban diatu uhh aku diatu benung macha laban sekali aku macha bup kudus nya sampai abis tang nya ne tau diulang ku baru diatu benung macha nya aku. Engka kita nya tadi bisi macha nya lebih ari lima lebih ari enam teruskan. Tu meh nama nya perjalanan nuan enggau Tuhan tu meh nuan enggau Tuhan aja reti iya. Ok teruskan nuan bisi karunia teruskan ke nya nya tadi. Amen. Puji Tuhan. Tuhan dikemesai ka. Kitai pulai kitu baru. Pemanah diri empu kitai mereti ke ba Galatia bab lima ayat empat datai ke enam. Kita ka nguji diau lurus ulih adat. Tu ngena penegal tu empu reti. Udah ngetas diri ari Kristus, kita udah tebeleka tebelengka. Ari pengasih Allah Taala laban ulih Roh Kudus enggau ulih pengarap kitai gagit ati nganti pengelurus ti disadang kitai. Laban dalam Jesus, pengawa betutus tauka enda betutus sigi nadai reti. Utai ti beguna nya pengarap ti ngayanka diri ulih pengerindu. Galatia bab lima ayat empat datai ke enam. Ti perati ke meh. Enti tua merati ke jaku orang putih iya nyemetak agi laban jaku Iban kitai tu bisi ka pepanjai mimit. Galatia bab satu eh Galatia bab lima ayat empat tadi au. Nyadi ditu iya bisi ayat empat datai ke enam. Nyadi tu ayat empat. Okey kitai merati ke au. Kitai negas aaa kitai nekan ke mimit ba ayat ke empat. For if you are trying to make yourself right with God by work of the law, ko iya, you have been cut off from Christ, ko iya. You have fallen away from God grace, ko iya madah. Enti nuan ngereja ke pengawa Tuhan tu enggau penegal nuan empu, nyu baka ke nuan ka menggenapi iya tang nuan enda nemu chara baka ni ka ngereja ke iya. Nuan ngena penegal nuan empu, reti nya tadi nuan udah ngereja ke pengawa ti salah. Sama konsep iya menyadi dalam Kristus. Betuai ke Roh Kudus reti nya tuan nitih ke lo Roh Kudus. Betuai ke Tuhan ka iya Allah Taala pan tuan enda tau enda nemu tauka meratika lo tauka peraturan Roh Kudus. Anang ngereja ngena penegal tua. Penegal tua nadai kini-kini. Indah tua ngaga pengawa aja pan ukai nya ukai nya Ukai nya tadi nama nya kebendar iya amat kuasa tuak amat meh tuak diberi kuasa tang nya sebenar iya amat kuasa Tuhan au kuasa Tuhan ti dikena tuak ngereja ka pengawa nya mereti kitai. Nyadi tuak semina dikena aja nya meh madah ditu enti nuan majak baka nya laban utai nya pansut ari nuan. Ukai diberi, diberi ari atas ke baruh baru tuan nunga orang bukai ngena pemeri nya tadi nya baru ngam. Tang enti nya enda nurun ke atas tua, tua semina tu semina nya ujung ujung tua nyadi manang nyadi beliau tua menyadi dalam Kristus. Ngemula ke orang nganchur ke orang tua laban tua ba ambi ulih ba dalam leka jaku Tuhan bereti kitai. Ok. Tang enti tua meratika ba Galatia bab satu ayat lapan. bab satu ayat lapan. Ketegal tua tadi ka ngereja ke pengawa Tuhan ngena penegal tua empu au enda ulih. Nyadi ketegal nya tadi Galatia bab satu ayat lapan tang enti sema kami tauka malaikat ari serega bisi nusui ngagai kita berita manah ti lain agi ari berita manah ti udah ditusui kami ngagai kita, awakka orang nya diukum belama-lama iya. Nyadi tua nyu madah ngagai orang cherita bula, cherita palsu, tua nyu madahka cherita bukai, jaku bukai ngagai orang. Nyadi reti nya tua nyu nama nya tadi nyu nanam benih bula ngagai orang bukai. Nyadi tua nyadi ejen sitan reti iya. Ok. Nama-nama utai ke enda sama enggau Tuhan reti iya betentangan semua nya engki sitan. Baka nya aja nyamai runding mesti nya. Mereti kitai? Baka nya aja nyamai runding nya. Semua iya enggi sitan magang. Laban iya di luar Tuhan kitai. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu nya. Nya mih prinsip iya. Ok, Roh Kudus deka madah ngagai kitai. Nyadi enti ba jaku orang putih ku iya, let God curse fall on anyone ku iya, including us of or even ku iya, an angel from heaven ku iya, who preach a different gospel than the one we preach to you ku iya. Awakka sida nya tadi diukum. Em diukum laban sida iya udah madah ke nama nya tauka nguing ke orang bukai. Reti nya kitai ngeligau ke sida iya ngambi sida enda temu ke jaku Tuhan. Reti nya kitai ngemula ke sida iya. Reti kitai. Nya meh Kebuah iya menyadi dalam Kristus, Sitan deka mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Nya meh beberapa iti chara dikena iya ti agi ti tu aja dipadahka aku ngagai kitai. Mayuh agi enti nitih ke iya menyadi dalam Kristus baka tadi keterubah iya amat. Iya nya, iya ngasuh Allah Taala kitai ringat lalu ngukum kitai. Ke nombor dua, Sitan deka mempengaruhi tauka nusutka runding kitai. Nombor tiga iya nya, iya ngasuh kitai ngena pemanah diri empu au ngerejaka pengawa Tuhan. Semua ngagai enda ari tua dulu, ukai ari Tuhan, ukai ari Roh Kudus, ari tua dulu. Tang iya ke amat ari Tuhan ngagai tua lalu tua nitihka nya madah ngagai orang bukai. Okey, nyadi baka ni baka ni chara kitai ngeringka kaul kitai enggau Tuhan tu enda tau enda dikeringka laban sitan deka mutuska nyadi tuan enda tau enda ngeringka iya mayuh macham jalai kena tuan ngeringka iya. Secara keseluruhan iya, chara kena ngeringka iya, iya nya nuan enda tau enda ngembuan jaku Tuhan. Baka nya aja. Tang ditu aku bisi tiga iti, tiga iti chara ngeringka kaul kitai enggau Tuhan. Nemu satu nemu satu iya nya nuan enda tau enda nemu sapa diri empu ba Tuhan. Tu chara kitai ka ngeringka diri empu. Nyadi, tua ngeringka diri empu ukai semina tua macha Bup Kudus, ukai semina tua besampi, ukai semina tua belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Manah. Tang lebih ke ari nya, lebuh aku madah ba poin nombor satu tu, nuan enda tau enda nemu sapa diri empu nya reti iya nuan nang sigi kaul nuan nang sigi. Rapat, erat enggau Roh Kudus. Enti nuan ngembuan au ngembuan penemu tauka ngelala sapa diri empu ba Tuhan reti nya nuan ukai orang sengapa. Betul, nuan ulih ngelala Tuhan tang nuan ulih ngereja pengenyai. Tang utai ku aku tu tadi ngelala Tuhan reti nya nuan ngereja ke tauka bisi campur tangan Tuhan ba dalam pengidup nuan. Tu orang ke dipilih Tuhan, dikesayauka Tuhan, diambi Tuhan. Enda kakang ati, enda suam kuku. Amen. Ukai semina besampi, ukai semina belematika jaku Tuhan, tang lebih ga ari nya, tuan atau enda ngaga mesbah diri empu. Meri masa tua ngagai Tuhan macha Bup Kudus tauka tua besampi. Nya patut digaga tua menyadi dalam Kristus. Uji kitai meratika lebuh penusah datai. Enti tua amat-amat nemu tauka ngelala diri empu sapa ba Tuhan, lebuh penusah datai udah tentu tua enda nyumpah Tuhan, enda nganu Tuhan. Ok. Taja pan tua bertahan, tua meri jawapan baka Job. Agi ngelala kitai Job, aku selalu ngena uhh story Job tu tadi. Kitai nemu anak iya abis mati, kitai nemu utai tupi iya abis mati, kitai nemu semua utai ti bisi enggi iya nadai magang kereja ke sitan. Nyentuk ke iya empu pan kena penyakit, bini iya nyumpah iya. Kitai nemu cherita nya. Lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan lalu mati deh. Bini iya empu pan ngelaban iya. Aku rindu nama utai ke disebut Job ditu laban iya bisi ngembuan kaul enggau Tuhan. Nya alai iya madah begitu, oh puji Tuhan kitai meratika tu menyadi dalam Kristus. Ba Job bab satu ayat 20 datai 22, Job lalu angkat nyarikka gari diri laban maya nya semua utai udah nyadi magang. Penusah udah datai nuntung iya. Ngenyit menyadi dalam Kristus. Nyarikka gari diri ngukur pala iya lalu nyungkurka diri ke tanah nyembah Allah Taala. Ku iya bejaku, Aku ada telanjai. Lalu aku deka mati telanjai. Betul, puji Tuhan. Tuhan udah meri lalu Tuhan udah ngambi. Puji Tuhan. Dinga manah-manah. Pujika nama Tuhan dalam semua utai nya. Job enda bedosa laban iya enda besalah Allah Taala. Iya enda nyalahka Tuhan. Iya enda ngelaban Tuhan. Iya nemu sapa diri empu iya ketegal pemanah Roh Kudus madah ngagai iya. Nya alai nyaut mesti nya. Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Puji Tuhan. Nyadi dalam Kristus, ku iya tadi, Telanjai nuan datai, telanjai meh nuan pulai. Mereti kitai, udah chukup, dia udah chukup. Udah nyemetak amat ba Job bab satu ayat 22, ayat 20 datai ke 22. Jaku tu nunjukka Job endang amat nemu sapa diri empu ba Tuhan. Job nya iya nya siku orang ti ngelala Tuhan ti ti nama nya ngembuan kaul ti rapat amat chukup manah nitihka peneka Tuhan. Ke nya reti iya. Nyadi ngelala diri empu ba Tuhan ulih ngeringka kaul kitai enggau Tuhan. Reti nya tadi ari jaku meh tuan nemu ari perangai tua enggau ari buah iya meh kitai nemu. Okey. Nyadi nemu dua. Dikena tu nuan ngeringka kaul nuan enggau Tuhan nya tadi nuan enda tau enda sayau ke Roh Kudus laban iya penyaup ti badas. Nuan enda tau enda sayau ke jaku nya empu taja pen John bab satu ayat satu madah jaku nya tadi Tuhan pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Perkataan iya nya Tuhan tadi. Nyadi nuan enda tau enda sayau ke Tuhan nya. Enti nuan enda sayau ke Tuhan nya, reti nuan sayau ke Sitan. Nyadi utai tu betentangan. Nyamai, nyamai nama nyamai disebut tetak pia aja mereti kitai. Sayau ke Roh Kudus laban iya penyaup ti badas. Ti kitai meretika ba John ba 14 ayat 16 datai ke 17, Lalu aku deka minta ari Apai lalu iya deka meri kita siku penyaup ke deka diau enggau kita belama iya. Iya nya meh Roh Pemendar enda tau enda dikembuan nuan. Kena nuan mengeratkan hubungan mengeratkan kaul rapat kitai enggau Tuhan ke enda ulih diterima dunya laban dunya enda nerima iya. Laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. John bab 14 ayat 16 datai ke 17. Nyadi Roh Kudus empu deka besaksi ngagai roh kitai menyadi dalam Kristus ti kitai meratika ba Roma bab 8 ayat 16 datai ke 17. Iya nya Roh Kudus empu ke besaksi ngagai roh kitai. Madahka kitai tu anak Allah Taala lalu enti kitai tu anak Allah Taala kitai bempu waris Allah Taala. Sama bempu waris enggau Kristus. Laban enti kitai amat merinsa sama enggau Kristus, kitai deka dimuliaka sama enggau Iya. Amen. Nyadi ditu nuan enda tau enda sayau ke Roh Kudus laban iya sumber semua pemanah. Laban iya semua nama nya laban ba iya aja meh semua utai ke diperlukan kitai mereti kitai diperlukan kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus nya alai kitai enda tau enda ngembuan Tuhan kitai ngembuan Roh Kudus mereti kitai. Amen. Nemu tiga besampi selalu besampi sebarang maya sebarang alai. Hari ditu kita udah meratika nya tu uhh menyadi dalam Kristus penting besampi tu. Nuan enda ulih besampi ngapa enti nuan enda ngelala orang nya. Nuan enda ulih mendekati iya enti nuan enda nemu nama utai ku iya. Nama utai ka disampaika iya. Nama utai ke ka pengingin ti ke enggai iya baka ku munyi uhh baka ke aku madah munyi ke keterubah tadi. Enggai nyadi tua ngangau ke iya laban tua nadai kaul enggau iya. Tua besampi selalu reti nya tua ngangau ke iya, tua bejaku berandau enggau iya menyadi dalam Kristus. Nya meh ku madah ngagai kitai iya nya enti ba Kereja Rasul bab 16 ayat 24 ayat 25. Agi agi ingat kitai nemu kitai cherita Paul enggau Silas, ketegal seduai iya muru antu ba siku indu, dia orang nya tadi ringat lalu nutup seduai iya tauka masuk keduai ngagai rumah jil, rumah tutup ku kitai. Lalu seduai iya di nama nya dianjung ba tempat ti paling dalam ba rumah jil nya tadi ketegal muru antu ba siku indu nya. laban sida tu berbisnes. Orang nya ngasuh indu nya nujum. Tang antu ke bisi ba indu nya roh jai ke mempengaruhi runding, mempengaruhi jiwa indu nya ngelala Paul enggau Silas. Perati ke. Udah nya tadi roh nya tadi lalu nama nya enda nutu indu nya agi semua runding semua uhh utai ke dipengaruhi ulih roh jai nya tadi udah lepas magang au pengelepas udah datai ba indu nya lalu indu nya dilepaska ari pemetang lalu seduai iya pun masuk masuk ngagai rumah jil Paul enggau Silas. Nyadi nama utai ku aku ditu menyadi dalam Kristus bisi kena Paul enggau Silas nyembah Tuhan ba jil kitai meratika. Kereja Rasul bab 16 ayat 24 datai ke 25. Lebuh jejaga rumah jil nya udah nerima atur nya, iya lalu nutup seduai iya dalam bilik jil ti dalam amat, lalu nganchin kaki seduai iya ngena kanchin kayu. Kira ba urung tengah malam, Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Allah Taala, lalu orang jil ti bukai mendingka seduai iya. Nyembah Allah Taala dalam penusah. Menyadi dalam Kristus, nama nuan diatu nyembah Allah Taala ketegal nuan bisi pemisi tauka ketegal nuan tusah? Oh Tuhan kami tu tusah. Tauka lebih dalam agi nuan nyembah Allah Taala ketegal sapa Allah Taala nya. Ukai ketegal background nuan, ukai ketegal pemanah tauka nama nya aku kaya, aku meskin, aku ka mayuh agi. Enti baka nya menyadi dalam Kristus, nuan enda ulih napat keadaan. Nuan enda ulih merening Jesus lebuh penusah datai nuntung nuan, lebuh roh jai ngelaban nuan. Nadai, enda ulih. Nya alai, besampi ngagai Tuhan ukai ketegal penyenang enggau penusah ti diasaika kitai. Okey, aku nerangka baru. Ukai ketegal penyenang enggau penusah ti diasaika kitai. Ukai. Tang, kitai nyembah Tuhan tu laban kitai ngelala sapa Tuhan nya. Kitai ngelala sapa sida tu menyadi dalam Kristus. Kitai ngelala Paul enggau Silas, kitai ngelala Tuhan Jesus kitai. Nya alai, kitai enda tau nak besampi laban nya meh ti ulih ngeringka kaul kitai enggau Tuhan kitai. Nyadi, bisi ti iti ditu tadi kena ngeringka kaul kitai iya nya nombor satu, kitai enda tau nemu sapa diri empu. Nombor dua, kitai enda tau sayauka Roh Kudus laban iya penyaup ti badas. Lalu nombor tiga, kitai enda tau besampi selalu. Amen. Pelaba ga aku nyemetak amat awak ke nuan enggau aku terus ngereja ke pengawa Tuhan kitai. Ngambi pengawa Tuhan nya nama nya ditemu orang mayuh serata dunya bermula ari ruang bilik kitai dulu kaban belayan baru ngagai orang bukai menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda neruska pengawa nya anang ngetu dalam prinsip Tuhan enti nuan ngetu ngerejaka pengawa Tuhan bisi penanggul nuan nya menyadi. Nuan diserang reti iya. Nya selalu ku madah iman kitai enda tau enda ngansak biar mimit mereti biar mimit enda tau enda ngansak enda tau enda mansang. Amen. Jadi anang tusah ati anang nama anang semua tua enda tau enda besampi ngelaban pengawa sitan tu. Sigi nya ti kedeka iya mutus ke hubungan kitai enggau Tuhan laban iya enda ulih semak tauka ngemediska Tuhan kitai au secara fizikal kah tang kebuah aku nyebut secara emosi tu tadi laban iya nemu Jesus tu sayau ke kitai Jesus tu iya mati ke kitai iya nemu iya chukup sayau ke kitai aku ka mutuska hubungan nya tang taja pen pia sapa orang ulih nyeraraka orang pilihan Tuhan kasih Tuhan ngagai sida iya ngagai kitai. Mereti kitai. Ingat, bahagian kitai tetap digaga, bahagian Tuhan mega tetap digaga iya. Awakka kitai bela sama mansang dalam iman ngelala Tuhan lebih dalam agi. Tuhan merekatka kitai. Shalom, terima kasih sekali da ngagai viewer, subscriber tauka iku udah like, share video tu menyadi dalam Kristus. Ngagai bala ke empai ngelala Tuhan tauka uhh empai kala meda video tu kitai ulih share ngagai orang bukai amen untuk Tuhan. Kingat tu pen salah siti uhh kitai share video tu ngagai orang bukai nya pen salah siti uhh pengawa digaga kitai ke Tuhan. Amen. Anang ngirau Tuhan ulih ngena sapa-sapa aja. Tuhan ulih ngena kita mega. Ukai semina aku ngagai kita mega. Tuhan tu iya mayuh runding iya enda ulih diperagam kitai. Amen mereti kitai enda ulih diperagam ke kitai. Okay betemu baru kitai. Shalom Tuhan merekat ke kitai semua. Amen.